Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 74. Splikashon Salmo 74. Salmo 74 ta un salmo di un lamento. Un lamento ku tin di aber kon komunidat. E komunidat hudiu tabata ta den eksilio na Babilonia. Kiko ke men un eksilio? Na hulandes nos ta bisa ballingschap. Un eksilio ta ku un pueblo ta saka wòrdu saká fo'i su teritorio sin su mes konsentimentu, anto p'e por biba einan ku no ta su kas. E ta ser ekspulsá pa bandoná su pais komo straf òf un desishon di polítika òf hustisia. I e ta kai bou di maneho di un otro pais. Ta un teror ora ku un pais wòrdu saká pa bai den eksilio. E rei, e lidernan di e pueblo, sòldánan, ehérsito i tur e hendenan importante, e intelektualnan, profetanan, saserdotenan, ku nan famia mester sali fo'i e teritorio i ta kai bou di man di un pais ekstranhero. Den e kaso aki nan a kai bou di man di Babilonia su poder. I e salmo aki ta un kontemplashon riba lamento di e komunidat hudiu. Nos ta yama e salmo aki un Masgil. Un masgil ta un instrukshon, un lès, sabiduria òf un obedensha i rèspèt na un deber. E ta un virtut grandi pa un deboshon na rèspèt pa un aktividat religioso. Na ulandes nos ta bisa ku e ta algu vroom. Vroomheid i na papiamentu nos ta bisa ku e ta un deboshon. Pues e salmo aki ta un deboshon na un akshon, un aktividat. Anto e aktividat tabata ta ku nan ta lamentá ku nan ta den eksilio. Hudiunan a kai hopi bia bou di poder di otro paisnan. Por ehèmpel, di Egipto, Persia, Gresia, e Imperio Romano, Árabe, Turkia, Asiria i hopi mas imperio. P'esei, e salmo su título ta un gritu na Dios pa reskatá e pueblo hudiu for di gara di e enemigu, den e kaso aki, Babilonia. Señor reskatá Israel fo'i Babilonia. Nos tambe por usa e salmo aki pa pidi Dios reskatá nos fo'i un opreshon òf depreshon òf relashon ku no ta kana bon, situashonnan desagradabel. Señor reskatá mi fo'i, anto bo ta yena lokual ku bo mester yena. E salmo ta kuminsá ku un súplika na Dios p'e kòrda e bon tempunan. E enemigu ta Rei Nebukadnesar, i e salmo ta un poema di Asaf. Pero kua? Tin un tristesa enorme den kurason di Asaf. pa kua e ta skibi e salmo aki pa motibu di e destrukshon di e tèmpel. Den versíkulo shete nos por lesa esaki, Nan a pega bo tèmpel na kandela. Esaki el a mira den un vishon i a komprondé un kansion. Pero e por ta tambe ku e Tenan, desendientenan di Asaf, a skibi e poema aki i a dedik'é na Asaf, paso den e temporada di Yosia, tambe e desendientenan tabata ta funshoná komo hendenan di tèmpel. I un terser opshon por ta e mesun Asaf di tempu di David ku ta skibi tokante e destrukshon di e tabernakel di Shilo. Loke nos sa sigur ta ku tabata tin un destrukshon di un tèmpel, lugá di e profetanan a ser destruí, lugá santu a wòrdu destruí. I e lamento ta puntra te ki dia. Despues ta pidi Dios pa yuda ku su gran poder i kòrda riba e pakto ku nan tabata tin. I por último ta pidi Dios pa lanta i defendé e kaso. Den versíkulo 14 nos ta haña e palabra Leviatan. Kiko esaki ta? E ta un slang di laman ku nos konosé ku mas kabes. Ke men Leviatan ta un slang e ta, anto Dios a mat'é i ku Dios a duna e hebreonan pa nan por a kome den desierto. Den Isaías 27 versíkulo 1, Dios ta mata Leviatan, e ta un símbolo di e enemigunan di e pueblo di Israel, e hebreonan. I den Job 41, Dios ta ilustrá kon peligroso Leviatan ta i ku e so por mat'é, pasobra niun hende no tin e kurashi pa kapturá e slang aki. Pues si nan no tin e kurashi ei, nan mester tin mas rèspèt pa Dios ku sí a mat'é. Anto asina aki nos por mira ku Salmo 74 ta siña nos di diferente aspekto di lamento den bida di e pueblo di Israel. Have fun with the journey.